اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай Сафинату Нажа жайна доьза схьадогӀуш ду, тӀаккха мархах лаьцна дуьйцуш дара вай. Тахана, Дала мукъалахь, мархах лаьцна тӀаьххьара фасл доьшур ду вай. فصل فيما يصل إلى الجوف ولا يفطر. Ша кийра кхаьчча а, ша марха доха ца деш долу хӀуманаш дуьйцуш дакъа ду хӀара. Марха доха ца деш долу хӀуманаш дуьйцуш дакъа ду хӀара, шаьш кийра хӀума йолчу а. الذي لا يفطر مما يصل إلى الجوف سبعة أفراد. ТӀаккха шаьш кийра йолчу а, шаьш марха доха ца деш долу хӀуманаш, уьш ворхӀ хӀума ду, ворхӀ декъа декъалуш ду уьш. Хьалхарниг: ما يصل إلى الجوف بنسيان. Масалан, марха долчо шен марха хилар вицвелла, цо шен кийра хӀума йохийтинехь, масалан, хи мел хуьлийла цо, я муьлхха кхача кийра бахийтинехь, цу марха духуш дац, нагахь санна вицвелла шен марха хилар цо кийра йохийтинехь. أو جهل, я марха дохадой ца хууш, цо кийра хӀума йохийтинехь, цу марха духуш дац. أو إكراه, я нуьцкъала цхьамма дохадайтина цу марха, масалан, нуьцкъ бина цхьамма, цу марха дохадайтина, тӀаккха цу марха духуш дац. Я وبجريان ريق بما بين أسنانه. Масалан, хӀума йиъначул тӀаьхьа цуьнан цергаш юкъахь йисина йолуш йолу хӀума, и хӀума туйна царна кийра яхна цунна, وقد عجز عن مجه لعذره. И хӀума цергаш юкъахь йисина йолуш хӀума, и дӀаяккха аьтто ца баьлла цунна, цхьана бехказлонца цуьнан кийра яхна и туйна царна, тӀаккха а цу марха духуш дац. Я وما وصل إلى الجوف وكان عبار طريق. Я некъа тӀера чан юй, масалан, некъа тӀера чан айъелла, чан елла, и чан кийра яхна цунна, тӀаккха а цу марха духуш дац. وما وصل إليه وكان غربلة دقيق. ТӀаккха, масалан, дам дуй, дам охьуш хенахь, цуьнан тӀера хьалайолуш чан яц, цу буй, дам хуьлийла иза, я ахьар хуьлийла иза, башхалла яц, цу тӀера йолуш йолу чан, цу тӀера болуш болу цу буй, иза кийра бахна цунна, тӀаккха а цуьнан марха духуш дац. أو ذبابا طائرا أو نحوه. Я, масалан, жима моз буй, и кийра иккхина цунна, масалан, чехка бохуш лаьттачохь, масалан, моз кийра эккхаш меттиг хуьлу-кх. Иштта моз кийра иккхина цунна, я иза мозанах тера муьлхха цхьамма чуьрк хуьлийла иза, я муьлхха кхин са долу кийра яхна цунна цӀеххьана, тӀаккха а цуьнан марха духуш дац. والله أعلم بالصواب. ТӀаккха дика хууш верг а, нийса хууш верг а АллахӀ ву. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.